An et freet mech, dat der erëm ageschalt hutt fir déi zweete Folg vun eisem Projet hei fir 15 Joer TL, 25 Joer Pokémon Celebration Saachen opzemaachen. Zweeten Freiden hei, oder scho mëttlerweil den drëtten, well der jo déi éischt Kéier der jo déi schéi Bindere gesinn, déi leien iwwregens och ëmmer hei do leien se wann falsch en Hit hätt. Haut hunn ech definitiv erëm en Hit. Mir maachen d'Deluxe Pin Edition op. Déi Pin Edition heescht ebe Pin wéinst deem dote Kolleg. Déi Këscht ass leider Gottes mëttlerweil ënner 30 Euro gefall. Ech meng mëttlerweil leet se iwwer 28 Euro. Mir hunn awer och hei eng eng Premium Kaart erëm dobäi, dat Séichen Level X Kaart, déi mer an de Binder kënne maachen. An dir gesitt et och erëm hei, ech weisen eng Kéier och erëm hannen natierlech traditionell, wou erëm drop steet, wou dann D'Promokaart vum Séiche Level X erkläert gëtt an Dir hutt erëm eng eng Foil-Promokaart, déi mer jo elo ugeschwat. Pin, 4 Celebration Boosteren, 2 Additional Booster Packs, rëm en Infosheet an eng Codekaart vum ganzen Gedeessems. Hei, Dir gesitt souguer hei nach den, den ganz professionellen YouTuber si mer hei, déi kënnt vun Newton. Ah, nee, New Item steet do. Wann een muss op der Kopp liesen, also dat do war ganz gutt gemaach. War eben sou verkaf ginn deemools, hu mer dann och sou geholl. De Präis stoung Gott sei Dank net drop. Mee ja, dir gesitt se hei, déi Këscht ass jetzt bësse schonn hei eng erwëscht, mee wéi gesot, mir maachen alles op hei. Och hei kleng Kratzrécher, mee Wat méi wichteg ass, ass dat do. An dee schéine Pin, deen ech iech elo wäert weisen, an et gëtt och e bëssen haart wéi lescht Kéier. Mir maachen da elo hei ganz séier op. Wat déi ëmmer gutt zoupechen. Ah, geet och esou anscheinend op. Ja, ganz professionell hu mer dat jo da lescht Kéier gemeet. Mee bon, si hunn hire Spaass fir do. Collectors gutt zum Schaffen ze bréngen. Och hei erëm e schéine Background awer hannen dra, muss ech eng Kéier sou undeiten an da gesi mer et. Ups, de Karton ass fort. An hei ass dann d'Infosheet erëm dobäi mat der Level, Level X Kaart vum Séichen. Gesot, ech weisen iech eng Kéier, wann een dat wëll onbedéngt liesen, mee dir wësst et jo och an der Videobeschreiwung. Share mir iech alles, wat mer sou opmaachen, fir datt der och ëmmer kënnt gesinn, wou d'Präisser dru sinn. Dat mir iech hei net egal wat erzielen an einfach Montoren erfannen, wéi aner Communities dat am Land maachen, fir ëmmer sech selwer ze pushen. Meng Montos, déi ech ëmmer uschwätzen, sinn deementspriechend, wou ech grad opmaachen. An dat hei ass eben och virproduzéiert, fir iech ze garantéieren, de Projet geet virun. Ja, hei ass dann de Spaass, mol erëm de Plastik eropzekréien. Na, dat geet gläich alles hei raus, just d'Kaarten net. Also ech muss wierklech soen, mir si grad net äh, energieméisseg gutt dobäi. Ja, déi Kaart do. Muss mal kucken. Also ech huelen da lo mol d'Booster an op déi do Säit raus, déi mer d'lescht Kéier gemaach hunn. Mir maachen natierlech Mir gesinn och op ei zwee aner Päck, dat ass dann Vivid Voltage an Chilling Reign. Och ganz schéine Pak, zemools mat de Gala Villcher ëmmer se mat dran. An da kucke mer nach hei nach se rauszekréien, dat klappt ganz gutt. Huet der hoffentlech géieren. Hei gesitt der et, d'Codekaart, Avis aux amateurs. Take it or leave it. Dir hat se elo laang genuch. An hei dann fir d'éischt och mol dee coole Pin. A weess wat sou cool drun ass? Hei ass den ebe lo Surfing Pikachu an da kann ech hei ëmdréinen an da si mer Fly Pikachu. Och dee Pin. Ech sinn wierklech e Pin Collector als Kand och schon ëmmer gewiescht an fir mech ass et e ganz schéine Pin an en ass och fest wierklech wat ech elo hei do maachen. Hei ass en net fest, dat ass de Witz. Duerch an Loft. Mä hei d'Wolleke sinn awer dann ëmmer fest. Mä hei si mer da sou Flying Pikachu an hei si mer Surfing Pikachu. Also e ganz schéine Pin, deen schéi fir d'Sammlung ass. Dat ass natierlech keng Kaart, ech weess, verschidde Leit wäerten dat net interesséieren, mee einfach sou déi Idee och fir dann de Pikachu e bësse eropzehiewen an du kéints d'ganz Zäit ronderëm spinnen. Mir gefält et a mir maachen deen elo mol hei schéin dobäi, datt der en awer nach gesitt. Leen ech e mol einfach esou dohinner. Et voilà! Domadder hei dann déi éischt Promokaart vun haut. Keng grouss Kaart dobäi, ass net ze schlëmm. Fir de Pin maan ech gären, also wann ech de Choix hunn tëscht engem Pin an enger méi gréisser Kaart, dann huelen ech de Pin. Deet mer leed fir elo, ech hoffen ech kréien net ze vill Boos hei Claims an an d'Kommentarer. Mir gesinn et hei an den Zeechen Level X. Leen ech och elo mol heihinner. An da géif ech soen, mir fänken hei als éischt mat Vivid Voltage hei un. Den éischte Booster fir haut. An maachen dann Chilling Reign an de 4 mol Celebration op. An hoffen mer, dat mer dat eng oder aner interessant awer vläit pullen. Ups, vläit richteg dréinen. Den éischten ass fir. Dir wësst et. 4 Kaarten och hei erëm an geet mat enger Platt Energie hei lass. Kokuna. Dann den Urgel. Ja, eng kleng Dusch huelen. Plaudergei. Kloptor. Schuppet. Hei den Ziege 03, respektive das, dat giff soen, dat ass ëmmer nach Ziege 01, ne? Den, ähm, Stolkolleg schreift Cara Liss an Holo Reverse an een Zapdos awer an eng Holo-Kaart. Dat ass da mol dee beschte Pull bis elo aus deenen extra Päck. Mee wéi gesot, dir wësst et jo, mir maachen déi elo net op fir hei. Dat ass net dat Wichtegst. Ech maachen se awer op fir ze weisen. Vläit ass eng Kaart Cooles dobäi, wie weess. Sinn ëmmer gratis dobäi, 2, 3 Euro Päck. Huele mer mat. Hu mer erëm e bësse fir eis d'Hänn ze berouegen. Voilà. Gemeet. Well wann een ëmmer just 4 Kaarten opmécht, da muss ee méi, méi Celebration Pack opmaachen. Hunn ech elo eng Kaart? Ja, ech hunn ech hunn e puer Kaarten scho versemmelt, dat ass sensationell. Dat do ass dann Passimian, déi selte Kaart, an dann hat et hei elo mat Auge, dat heescht mir maachen e bësse méi séier. D'Entwécklung, Spell Energy, Honey, Koffing. Delibird, Farfetch'd, Porygon, Heracross an hei nach dann Welcome Lantern. Also do mat de Kaartentrick versemmelt. Mee wéi gesot, et ass net d'Prioritéit vum Projet. Den Dino kann dat definitiv besser. Sou, éischte Pak hei vu Celebration. Si mer erëm, de Bolt steigt. Zéie mer eng nei Kaart. Zéie mer, dir wäert ëmmer fro, iech froen, zitt erëm nei cool Duebelkaarten, déi der kënnt claimen. Einfach just an d'Kommentarer schreiwen. An alt hoffen dat den éischte Pak hei opkritt. Dat ass e coole Paart, wou een alles gutt hikritt. Héich professionell, mee de wësst jo, hei gëtt net vill geschnidden, hei maache mer et sou. Ech gi gläich d'Schéier sichen. Sou. Där géint jo och där Youtuber, déi eng Schéier benotzen, wa se de Pak net opkréien. Sou, dann hei erëm TBL. Den Ufank hat mer bal d'Helga, dann geet hei lass mat eng Xerneas, eng Kyogre, Here Comes Team Rocket an e Zacian V. Also Here Comes Team Rocket hu mer mengen ech och schonn, et ass den Imposter Oak deen eis nach feelt an Team Go, äh, Team Rockets Admin misst et sinn. Ja, ech mat mengem Team Go. Wann een ze vill um Handy Pokémon Go spillt, deet mer leed, Kanner. Sou, zweete Pak. Mee schonn e coolen Hit awer fir sou eng kleng Këscht, wou just 4 Boosteren hannendru sinn. Ech sinn domadder begeeschtert. Voilà. 3, 2, 1, weg. An dann hei den Kyogre, den Ho-Oh, den Zekrom an zu gudder Lescht Solgaleo. Leider näischt Spezielles dobäi. Sou, nach zwee Päck. Spannung, okay, déi Kaart loung souguer dës Kéier richteg. D'Spannung steigt hei. A kucke mer mol. Kyogre, den Ho-Oh, de Lugia an Solgaleo. Hallo Solgaleo, ass cool dech dräimol ze zweemol ze zéien an engem Projet hei. Dat ass eben den Hoke bäi sou Këschten. Kann gutt sinn, kann awer och donieft sinn. An wéi gesot, dir wësst et jo, Last Pack Magic, wie weess, wa mer nach eng Kéier eppes opkiffe kréien. Mäi Gott. Mierkt een, dat hei ass net den éischte Video, deen ech hatt opmaachen an huet scho Schwieregkeeten fir d'Pack opzemaachen. Sou Pack Opener op Youtuber ze sinn, dat ass e schwéiere Beruff. Do ech dat ëmmer zou. Sou, Lugia, Cosmeon, de Groudon an nach eng Kéier Flying Pikachu. Dat war et dann mat dëser Këscht. Mir hunn awer e coole Pin, denken ech. Mir hunn hei eng Duebelkaart, déi mer erëm kënne ramaachen, déi mer jo schonn, mengen ech, des Ëftere gezunn hunn. Ech kucke lo eng Kéier séier mat. Voilà, mir hu se da lo fir d'véiert. Dat heescht, déi kënnen hei erëm fir se dra maachen. Also déi ass sécher ëmmer nach do. Just sech mellen, wann eng dovunner braucht. An esou vill ass dat. Eng Kaart hu mer awer erëm gezunn, eng Promokaart, déi honnertprozenteg garantéiert dra war. Deen hei Pin, dee geet awer an eng aner Sammlung. Dee gëtt schéin op opgehaangen. An hei ass dann Voilà, eng Kéier erëm rop. Rëm e Moment, mir maachen dann nieft eisem Siegfried sengem Glurak zéie mer dann séichen Level X Kaart dobäi. Mir maachen dat jo ëmmer schéin chronologesch op. An wéi gesot, dir wësst jo wat elo geschitt. Merci fir d'Nokucken a bis déi nächst Kéier. Ciao, ciao.